Anando Bazar, Haphai Chudri ni nouhkhla wo. Tini Bru ni NGO mthoih thoh broi, BSCM, BSCO, YBA, Bru Songrongma Mthoh, Bru ni PVTG bai khe ye tini yo brouh tuikenaima ong tongmo no tui ye press meet se sakhlai ye khnari ou, press meet khe ye. Tini yo YBA ni CHC wo mai sing yagnai brom nang Ajit Reang bung srai srai khe bo no sakhlai ye khnari ou. Khe khakchang ou nang je social media ba YouTuber rao no, nang dei yo chung tini keha message rikhlai ni naimo khe bo, taoh khe taoh wo chini PVTG department bai khe ye chini Bru ni survey chole tong ba ong ye tong ou, bo no tui ye sakhlai ni ye tini ma phai mi se. Sanaima khe bo chini overall Tripura wo je je para wo chini Bru para tongmo ba toisa toipoi longga longchih haphung hathái je tongmo, mai sing ya ong ya ong yag nai, keha pho nouhthai pheh ya khe ong yag naima ni message. Akhe bo nouhthai pheh ya ong naima zaga wo brao no nangkhruh tongnai elaka ni chini chudri houhgra kaham rao tong ou, chini YBA tong ou, BSM tong ou, BSQ tong ou, abo dei kheno para boi yo bodei kheno abo mthoh songbroima rao tong ou, survey rao thanng ye survey ma khe ya pherao ma phai mi se, hing ya mai ong yag nai, thanng khe survey success ong nai, himba brao jodi khaukchoi khaukpeihmo tong khe, chini para ni houhgra kaham chudri rao nangkhruh nai, BSM nangkhruh nai, YBA nangkhruh nai, BSCO nangkhruh nai. Khe bo survey khe thing yo, chaya thaoh pho Bru, chá thaoh nai pho Bru, yakgung chánai pho Bru, chakri khe nai Bru bo ye, minister pho no ma khe nai, chaya thaoh pho no ma khe nai, MLA pho ma khe nai, officer pho ma khe nai, jate Bru ong khe nouhthai keha pho pheh yag nai, bo message se chung chini BSCO, YBA, Bru Songrongma Mthoh, akhe bale chini BSM, bo bai khe chung sara Tripura rajyo ni Bru rao no chung bo message rikhlai ou. Hing khe